Qui cosa c'è abbiamo? Il Let's Go Girl! Let's Go Girl! Shana Twain! Ready! Yeah, I want to scream and shout! Già questa è la danza più moderna. E ricomincio ad arrivare con la New Dance, con il New Gowdhury. Il Gowdhury sempre sta più inizi del sud, quindi Texas, Wyoming, Tennessee, Ohio. Let me two know because they all come. Oh, be totally crazy. Forgetto the latest. Man, it sure drops your speed up. Like one down view! Right, sit-so! It's making great. Oh, oh, give me action. Give me a few actorée. Give me my head to the winner. Oh, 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 oh. I want to be brilliant. Feel the way I feel. Grazie a tutti. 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 per toccare il cappello. Grazie a tutti. Grazie a tutti.